asor, ahem asor, arit asor anatthu pen lamthe isi nangkeparju chekji aphansi neli choningri ponpo. Lapen kuru abutung kuru apeng ahin penta Tungjang asor akuru ta do, aba lamsar ta do. Bonta Ronjang asor pen akuru kethe ta do. Lasi alanglitum aphansi, inut le inut alanglitum aphansi, nanglitum pen kachihutji kachithutji aphan choningri choningri ponlo, lapen labangso ase kethe abang pharta neli nangtum aphan hodaipo. La neli korte kuru kulak atum neliphan kachinghon parpik pen kurusar akleng pusi ne kehang. Akleng lo pulo tangte akibi atum do. Lasi lahei atum akibi atum lo jo. Anke akleng adun ke adak vam lo ke di. Ra alangli ke adak vam lo. Adak vamso lo. Lapusonsi adak vamso atum do. Anke penap ya akibisi ta dolepo. Akibi dopo, akibisi ke kalipo, ajutbong ke kaliji, di mo kita dobomji la. Lasi non, la non, lapu kachingki kachethanji aphan, neli ke sar tanglo, kri tanglo, la-an akurusar atum aphan, Karbi akurusar atum amei along ta neli lapen inut banghini akaprek atum lapu cherap churi bomsi, lapu lam kadokave ta chingkilo chethanlo. Pini ke neli arpu neli deng adak vam aphansi hodaipo. Le, Teron asor, Ronjang asor, di alanglisi la bi asor atum pen lapu chingkipo chethanpo. Ne. Lasi lason nelitum humri damdam. Ne. Hala hem asor atum pen lake chepachiniji pu aphan lo. Lasi pining ve nelitum dak ta vanglo jo. Lason, lasi non la chingki chethanji akam abang le la alangli pini pachingki lonang, pachethan lonang la nelitum kurusar atum amen abang ke la dak vam. Teron sangho, di chingkidunpo. Dei. Kuru kulak atum kedo-an kevang, nanghumri nanghumpat langso alam ke lamthe si arju dunoi, arju tha pusi neliphansi lamsar pu neliphansi arpu nangpilo. Lasi neli nanglitum kadokave kuru kulak atum lapen rong rukia, rong asar atum, sorkari sorkarman atum aphanta kardom nangkipilo, neli kuru kulak atum aphan karjuji neli thekthe YP sitame ethe chini veta neli karjupo pusi. Lasi nake lamsar lo pu nanghok lo neli ke, neli ke phu bang chehok phru. Lasi latum kuru kulak dak nelitum arbung arpi arum nanghumri nanghumpat lo. Tangte nanglitum nanghumri nanghumpat ke nelitum ta athe chinine det apotsi nangarju nangkoklo, lasi nanglitum nelitum aphan kopine sonba kenangsot nelitum aphan nangkethan nangkemuji ason kedosi nangtum kuru kulak kedo-an kachetong pen dak nelitum arbung arpi arum nangkehumri nanghumpat ma. Matangte ne nelitum aphan kopine ithe alam ning ketheklong pen karju ponlong nangji aphan dak kuru kemanji abang api apo atum, akorte amuti atum aphan, adon arap kedo-an chepho chiri atum aphan kenangsot kejumesen alam nangtum karju ponlong nangji putong nangtum nangkehumri nanghumpat ma kuru kulak atum ansi neli nangtum aphan nangarju thekchotlo, kardom. Taman pen kedo lamsar, lapen dak kethe keding kedo-an sorkari sorkarman, jasemet ke dak hem hemtun atum, lapen dak chetong kuru kulak, ani sami ik thare atum, yo, Karbi aso, Karbak aso, Duksang aso, Dukjir aso. Nangtum aphan kardom lapen anam hijime nangpajir-iklo, kardom. Ahoklo don atum, rap atum, pini ahut, non ahut, non ahumoi, labangso ahumoi abong ta ave, athi ta ave, seta ilitum chelangphong achokche pusi ilitum labangso bisar kidar pen chethan chimum nangkoklo, cheparju chepeleng nangkoklo. Lasi nangtum nelitum aphan karju, kopisi pini ani, pini ajo ke, jolan kuru kulak ke-ong nangketot peng loma. Lapen kopi aphansi kevang ma pusi nangkarju. Lasi nelitum nangtum aphan nangthakdun ke ning arong pensi nangthakdunji. Athema dak nangtum arong arup, dak havar apat, jasemet ke dak Behem ahem pen inut sophu abang ke jon itum kuru kulak akhei athai amei along, itum kuru akulak ahemtun alongsi nangchepa-okdunpo, lapen ke nangpachijirdunpo, lapen ke pini pen ke jo kuru kulak binong atheng pensi dopo thakpo pusi kamatha. Lasi nangtum asu aphan kosonma nangkipudunji, kosonma nangkethandunji, lata nelitum chingthumdunlo. Kardom. Tangte kuru kulak atum kedo-an nangtum aphan kardom nangkipilo. Lasi nelitum ta kachini ke lapu helo jo, alangli ke kuru kulak arpu kedengji ning kehang pensi kechepaduklo ba chepaningding pensi alangli nang an apor pen chepaduklo. Lasi non nelitum ta chinilo, lasi alangli abang ke kuru kulak arpu kedengponpo non jonglo pusi nelitum chinilo, mathalo. Lasi nelitum asarpi sabura akorte do-an lapen apurial do-an adon arap penta nelitum abang ke kachehoklo. Lasi itum Karbi ta do-o asonte meparpo, kuru kulak man-o asonte meparpo. Alangli ta arnam apun pi denlo, ta ning kehang ta the-o apotsi ba chepaduk apotsi alangli ta kuru kulak manlo, ma manpo pusi nelitum ta chehoklo. Lasi nelitum pen ke thangta akorte amuti api apo atum don rap atum penta nelitum pen abang ke thang aketeng akekhang ta avelo. Lasi non jonglo kuru kulak kemanji, lasi nanglitum pangpong ponnon parak ponnon, nanglitum the ason, rere ason ta nanglitum than pambom mu pambom noi pusi nanglitum aphan nangchunri nangchunlak thulo, kardom. To, don atum rap atum, jasemet ke lamsar, lapen ke dak kachetong arat adet, dak abitung, jasemet ke ladak Behem ahemtun atum. To nangtum along pen mamatsi non ahut non ahumoi, to nangtum asopo, non kuru kulak kemanji aphan, kachesik aphan, ahirjume nangpidun apot, itum ning arong parlo. Alangli ke, alangliphan ke nangtum, alangli gimso ako penta, oso ako penta chinilo, alangli the mirmir, ding mirmir, elo keporhi, pei pu kehang thek, po pu kehang thek pen, ong pu chini, ni pu chini pen, pini arni ke nangthelo nangdinglo. Lapen ke OCD, asong atum along kacherap kachetudun pen, lapen alangtum ta alangliphan seke keme kipi pen ajok, pini arni anke kachesik kachedang ta ahumoi nangkejutlo, lapen ke alangli kuru kulak kemanji aphan ta aning hanglo, lapen chesiklo, lasi nanglitum aphan nangchorolo. Alangliphan oso ako pen, eke ora kalana aklimso ako pen kelang kelu, lapen ke kapethe kapere, a-ong pachini ani pachini, anam pachini ani pachini pen ajoksi, pini arni pini ajo ke alangli anam aphan kachehodai detji aning hanglo, lapen ke kangthir set kangthir aron pen anam aphan, lapen ke mondoli aphan, lapen rat aphan kachehodaiji aning dolo. Lasi lake itum aphan pini ajo, pini arni pini ajo ke abirta kemelo. Itum anatthu pen nangtum aphan ning kachingduk jita dolo, athema alangli nangtum angbong si thelo dinglo. Dak Behem ahem asor si chupi thelo chupi dinglo. Anpen ke pini arni anke itum kuru kulak adeng an kuru kulak kosonlo arpu an kedengji aphan chesik pemelo. Lasi nanglitum Behem aso lapen ke dak arong arup kethe keding sorkari sorkaman hember hemthak ong ani atum aphan ta ning aklong pen ning chingduklo lapen ke nangchoro ta nangchorolo. Kardom. Tangte kurusar, kuru kulak atum kedo-an, pu helo nelitum ta ning arong chibilo, ning the chibilo. Kuru kulak manji abang aphu ta nanglitum aphan nanghodai dunlo. Lapen ke nanglitum le pangpong ponlo, parak ponlo, pali ponlo, palon ponlo, nangtum kethekthe an, kerere an sa ke nanglitum than ponbom, mu ponbom non. Lasi nangtum aphan non acher su ako nangchoningri nangchoningri lak thu di pati krim lo, kardom. Kardom. Ta tangte alam do thutang lo, athe do thutang lo apotsi thanpiklang nangkokpo. Lasi nanglitum ba lamsar abang, hala Hemphu Jisu aphan anam kehodai dam pen pangbar dam ke mepiklo. Athema kuru kulak cheman pulote anam aphan kachehodai det. Non alangli ke amen ke Andrew Bey putema, penap pen ke, pini Deacon Andrew Bey, penap pen ke Kurusar ba Father Andrew Bey pusi alangliphan hangpo. Lasi anam aphan kachehodai det ason thakthak si alangli ke kethe adang amonit si manpo. Keche atum aphan ta keche ason manpo, ha Garo atum aphan Garo manpo, Khasi aso aphan ta Khasi lo, Boro atum aphan ta Boro lo, Karbi bong angbong ta Karbi an ahok lo, Adivasi atum aphan Adivasi lo. Lasi alangli menmen lapu kachehodai pen ke alangli kene anam amonit si cheplangpo. Anam amonit tangte jok aso aphan lo, jat anching ajati aphan lo. Lason lo don atum, rap atum. Pen dothulang, ahok lo netum chethan chimun pon bompo. Seta lahai alam ke ningve nangne athema alangli ke OCD asong si join dunlo. Alangli OCD asong ke join dun pen kethan kimum atum dolo, Father Raj, lapen ke akethe keding atum lang ponpo. Alangli ke jodak North East Regional akethe abang lo. Son thakthak si alangli along cherap chetu dun atum do, mo dak ta theklonglo, penap ta alanglitum aphan theklongpo. Alanglitum si asong along thap pon pimepo, lang pon pimepo. Jisu ke-un ahut ta lang ponpo. Kenangji ason anta pidorpo. Ason thakthak si chorap rap, junor rap, korte muti si ason si cheplangpo. Alangtum dak itum angbong kevang pensi, jo ilitum aso ba nanglitum asopo, pini arni an ke labangso asong along nim rukom kechok pen member mandunlo, professed member, poverty, chastity, obedience pu. Keduk kangthir, kethak kangthir, ahukum kekroi, lapen ke keduk ason kedo kedam aseme denglo, hem isi ri isi pen keduk kethak rapji aseme ta denglo, pen non isi abang ke penap ke alangliphan, di alanglitum asong aron lo, ba mondoli pen alangliphan kuru kulak batpo. Lasi nelitum la chithini nangkachepachinidun, ba nangkachepethedun alam nangkachingji pilong apot choro lo, athema ahok lo, alangliphan kachehodai kemepik lo, lasi anam ta alangliphan aning kangsam pen piding nang, lapen alangli kuru kulak aron atang kechok pen pacheklem thek nang, pachedam thek nang. Kardom. Tangte nanglitum, nelitum aphan than pachini paklang dak pen. Nelitum aphan than pachinilo, ning samlo. Lasi ning arong palo, kardom nangchipilo, ning arong kardom. Lasi nelitum ke kachini kethe pen joksi nanglitum than nangkok, mum nangkoklo. Lapen ke non alangli kurusar apu kedengji abang aphanta nanglitum than pombom, mum pombom mo pusi neli ningjedetlo, sitame la neli kechokche kali an ke nam aphanta diya chehanglo, pen nanglitum aphanta diya chehanglo. Lasi nanglitum neli than kemum ason an non neli ning alo chethaplo, lasi ning arong palo, ning arong palo, lasi nanglitum aphanta suri suri akardom nangpisi neli lamthe ta kangtonlo, kardom. Kardom de. Tangte bongmuli atum to lamsar anatthu pen alam ington seta non ingdeng isi nelitum anatthu pen kedolang. Lasi ning aphi alam lapen ke kachari kachalok pon alam, kapa-ok pon alam pu dokok apotsi, jo itum kachinghon Deacon Andrew Bey aphan kelang kelu atum do, akethe keding atum do, lasi alanglitum along pen, adeng atur pen, ser alam, rup alam, kechechak alam, nanglitum arjutun nang, Father Raj alanglitum aphan kethanpo. It's a cause of greatest joy for us because he is the first OCD priest from Assam for us, and the first priest, after having made this parish, surely Father Nicholas has the privilege of being the first priest, and as the one from this constituted parish, he is the first OCD priest going to be given tomorrow. Son thakthaksi alang aphan ning singduk nangji ke, ba itum ning kacheparong-i nangji athe ke, ba kacheparong kap lapu det sitame, athema dak Assam havar pen ke OCD akuru kulak dak anatthu pen ke alangli lo aphrangsi. Non ingdeng isi dolang, don atum lapu atum ho, lamsar aphan isi kachiningri chiningri alam atomo ke mo pen chethan-olo. Lasi nelitum labangso alam kiripji aphrang, amonit, dak non Kuru Kolak atum kachepa-ok doji abangphu itum aphan nangpeklang asonte ning arong pan. Te non nanglitum kenangsot, non Kuru Kolak atum man ye abang nanglitum nangchehodadinlo sitame nelitum angno theklong asonte nepar pusi nelitum chodinlo. Lasi non alangli dak nelitum angno pu abang nang pusi neli non chophalo. Kardom ho dei ho. Kardom. Talasi lam asar lapen ke dak kedo, kadokave kedo kechetong kachingrum atum, yo Kuru Kolak atum, dei, Risami Thare atum, Behem hemtun atum, lapen dak anam arat anam adet, itum ta, yo penap, Kuru Kolak kebat longri abang aphan ketheklonglo apot, ning aronglo, ning samlo, anke netum ke, ansi bijutelo, kardom, suri suri kardom, chorolo, kardom.